Akanidwa mvera tikulandireni pano pa Nyasa VoiceBox malo amene pa YouTube pano timafunitsitsa takubweretserani maganizo osiyanasiyana anthu osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo, which in English we call politics, good governance and the rule of law. Masiku awiri apitawa taona anthu osiyanasiyana akulandiridwa kumwanza ndi olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera kulowa mu Chipani cha Malawi Congress Party MCP. Ndipo mmodzi mwa anthu amene ali wa Chipani cha Malawi Congress Party kapena kuti MCP ndi olemekezeka Mayi Esther Mcheka Chilenje amene amachoka ku Nsanje North Constituency. Ndiye iwawa atalandiridwa ndithu anthu taona makanema makilipya osiyanasiyana anapita kudera kawo kumene kuli ku Nsanje North kapena kuti kumpoto kwa boma la Nsanje kuti akawauze anthu akumeneko kuti iwowa tsopano ndi membala wa Chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye zinaoneka kuti kumeneko kusizinaende bwino kwambiri kuti anthu ena anali okwiya kapena kuti onyansidwa ndi chisankho chimene Mcheka Chilenje apanga Polowa Chipani cha Malawi Congress Party. Nditi maklipi tuliti tatu timene tifuna kuti tikuonetseni inu ya Malawi kuti zinakhala bwanji ku Nsanje kumeneko. Ndiye tikatha kuonera maklipi amenewo tikubweretserani mawu aini yake nkhani Mcheka Chilenje amene akutsutsana ndi zimene zinachitika ku Nsanjezi. Iwo akuti zimenezi is useless propaganda imene wina wake anakonza kuti iwowa awayipitsire mbiri. Ndiye tiyeni maklipi amenewa ochokera ku Nsanje ndipo potsatira pake mukhale pomwepo kuti timve kuti aini yake nkhani Mcheka Chilenje akuti bwanji pa nkhani imene inachitika ku Nsanje yokhudza iwowo kulowa mu Chipani cha Malawi Congress Party. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox.
amene ondanali ma clip kapena kuti ma videos amene achoka kumsanje kumene olemekezeka Mcheka Chilenje amakadzionetsera ku constituency kuti iwo tsopano ndi membala wa Chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye anthu ambiri akambakamba zambiri pa social media, ma platform osiyanasiyana kuti Mcheka Chilenje akukanidwa ndi anthu akwawo kuti sakuwafunanso kapena kuti sakufuna kuti akhale mu chipani cha MCP ndipo anthu akumeneko afuna kuvotera chipani cha DPP. Ndiye poti nkhanizo zikukambidwa pa social media timafuna pano Nyasa VoiceBox kuti tikupatseni mpata ni aka Malawi kuti mumve zimene mwini nkhani olemekezeka Mcheka Chilenje ananena pa zimene zinachitika kumsanje. Ndiye tipitizo khala limodzi pamene tikumvirano mawu amwini nkhani Mcheka Chilenje kuti iwowa akuti bwanji pa nkhani imeneyi. Good morning, honorable members. Pepani, ine sinimakonda zolankhula koma ndangofuna kuti ndipereke chithunzithunzi cha issue imene yapangidwa stage nkumatumizidwa ma social media just because ikukhudza dzina langa. Mchekayo ndineyo. The truth of the matter ndionena kuti munthu ne I think by now aliyense wadziwa kuti ndalowa chipani cha Malawi Congress Party. I'm at the stage yotsata protocol ndi ma procedures imene amakhalira. Naonekera kuli John, naonekera kwa mafumu, naonekera kwa president anandilandira apapa a committee ya Malawi Congress Party ya constituency anandiyitana nawonso kuti akapange formalize kundilandira. Ndiye chimene chinachitika tsiku limeneli ndionera kuti mukudziwa inu kuti MP wa Nsanje North pakali panopa ndi chizuzu wa Malawi Congress Party. Ndiye iyeyo anapanga propaganda, anagula anthu nkwapasa 100,000 anyamata nkwamwetsa kachaso cholinga akuti akanditukwane andiphe. Komano chimene chinachitika chachilungamo ndichonena kuti zimene anakonzazo sizinachitike chifukwa leadership ndi anthu onse ma supporters anawathamangisa. Anthu akewo sanakwanise kukhoza kupanga zimene amafuna kuti achite. Ndiye msonkhano unachitika bwinobwino. The good news ndionera kuti panali live coverage ya Chivomerezi radio ya Kunsanje. Ma recordings onse ansonkhano alipo, ma interviews alipo. So whatever is trying to propagate sizoona. This was a staged propaganda trying to paint a picture kuti ine ndathamangisidwa. Ine ngati Mcheka anthu andilandira kwathu ndikumene kuchako. Ndipo anthu onse they are behind me akundisapota. Munthu sayenera kuletsedwa chipani kulowa ndipo sangandiletse. It's a constitutional right imene ndinapanga ndipo it's welcomed by the leadership in the constituency. This cheap propaganda ya premature politicians like Chizuzu is not a welcome thing because munthu sangathamangisidwe nchipani sizingatheke. Msonkhano naenda bwino kwambiri ndikanati nditumize ma recordings koma I don't think it's necessary. The truth of the matter ndi chimene chili pa ground. Munthu ngati walephera kugwira ntchito mu constituency, you don't do propagandas kuti wina wake aoneke ngati sakufunidwa. Palibe amene amakana munthu mu constituency. And I didn't go kuti ndikamulanda MP panopa. Ndikugwira ntchito kuti ndithandize Dr. Lazarus Chakwera kuti boma liyende bwino kwathuko chitukuko chiziyenda. Whatever you are seeing, honorable members, sizoonai. Anangozipanga stage kupanga ma propaganda yake osathandiza. Kodi tu ndikanakhala kuti ndathamangisidwa mukanandiona ndikuthawa kapena gaimoto yanga itajambulidwa. Izoza makapanga kwina kumbali nkuzijambula nkuzipanga secret kuti zioneke ngati zenizeni. So whatever is happening or whatever you see is not true. Ndithu. Ndayankha chifukwa choti dzina langa likutchulidwa kwambiri pamene popo.
msonkhano wina ndi umene mukuonawo momwe ndi muholo. You can see the hall is fully packed ndi ma supporters komanso more than 300 people achoka ku DPP alowa ku MCP following me, the whole executive. So don't bother about that. That's cheap propaganda. Zikomo. That is cheap propaganda. Mawu ochokera kwa Mcheka Chilenje amene zinaoneka kuti kumsanje North Constituency kumene ndi kwawo anakanidwa ndi anthu awo pa chiganizo chawo cholowa mu chipani cha Malawi Congress Party. Ndi iwo anenetsa kuti zimene zinachitika kumsanje zija zinthu zoti zopanda pake, zopanda mchere, ndipo aliyense wa serious asadzitengere chifukwa kuti ndi munthu wina wake amafuna kungoonongera mbiri, ndipo kuti iwowo alinganganga pambuyo pa chipani cha Malawi Congress Party ndi anthu oposa 300 amene achoka nawo ku DPP kuwatsatira ku chipani cha Malawi Congress Party. Ndi mwachizolowezi pano ndi pa Nyasa VoiceBox timafuna kuti inu amalawi anyake dziko mudzikhalapo ndi mpata oyika mulomo kapena kuti kuyika maganizo wanu pa zimene andale athu kapena wina aliyense amanena pa nkhani zokhudza ndale. Ndi tiuzeni mu comment section below kuti maganizo wanu ndotani pa zimene mwaziona kuti zinachitika kumsanje komanso pa yankho limene ani yake Mcheka Chilenje apereka kuti this is cheap propaganda. If you are new, this is Nyasa VoiceBox, the platform which we are designed to give Malawians a voice on issues to do with politics, good governance, and the rule of law. And if you're not a subscriber, please consider subscribing to our channel so you don't miss any future updates. And we wish you a pleasant day. See you on the next one.